Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna hi kit uvin. Tuni a hi computer a kona iti screen record bol ding ham ti chu ina sei diu ahin, mobile a screen recording dan ho ahilou vaile iti edit bol ding ham ti ho ina sei tauvin. Tuni a hi computer a iti screen record bol a, aban le edit iti bol a, export iti bol a, YouTube a iti koi ding ham ti ho ihin sei diu ahin, hiche ho chu nahet nom a nangin jong ipi software hoi pen ham ahilou vaile hichea kona chu akibol ahile a quality itobang ham ahilou le output itobang ham, a file iti phaji ham ti chu nahet nom ahile hiche video hi ana ve le chun abul a pat a achaichan ken hiche camera a hi ka computer mai hin sutdoh ing katin, hichea chu ina kihil diu ahin, hiche chu nahet nom ahile hiche video achaichan ana ve le chun ijakai nangin jong akit teng le ipi software kijang a ahilou le iti screen capture kibol a, iti a size ho kiset na, iti export kibol a, iti editing kibol ham ti A a pat a Z chan na ti ding ahin, abul a pat a achaichan hoitah a nangin jong nana kijil a, YouTube channel nasem nom a jongle nangin jong hiche tobang a chu nabol a, abul a pat a achaichan hoitah a hita chu edit nana kibol a, na YouTube channel a chu nana ki upload jing thei ahi ti chu iga sei thei u hintin, tua hi computer screen ga sut na hitin, aban le hichea kona chu ihung kihil diu ahi na. Tua hi, hiche hi keima computer screen ahin na. Hiche chu nangho vet thei dinga tuni a hi hiche camera a kona sut kan bol a, kan vetsah ahin. Hiche chu tuni a hi screen record iti bol a, aban le edit iti bol ding ham ti chu ihin sei diu ahin na. Hiche chu avetsahna dingin hiche software hi ken YouTube kana bol til a pat na hiche software bou hi kana jah ahin, software dang mong mong kana jang poi. Hichea hi aphatchomna khat chu itiham khat na, i file aletna jongle hiche software a kona hi export ibol ahile a compress in na neocha, file 1 MB, 1 GB, 2 GB ho jong khu hichea edit ibol a bana export ibol ahile 1080 bol jongle chun hichea hi a quality ahoi ahoi, aban le asetna jong imacha umlou, 70 Mbps a jong nabol thei ahin, ahinla hiche sanga sang jo chu 1080 chu ahin na, hichea kona jong chu nabol thei ahi, ahin software dang ho jang le chun hichea chu tampi, 1 GB hung val ding, 2 GB lang hung lhing ding, 1 GB, 2 GB ahung lhin teng le itiham khat na phone a YouTube ma i upload teng le internet tampi a consume ji a, aban le upload sung jong sot ji ahi na. Hijeh a chu upload sung jong sot lou, a file jong neo ding, a file jong theng ding tia, nangin jong hiche tobanga screen record ho tampi jong aum e, ahivanga hiche software hi ken tuni a nangho dinga hung pha kasah jeh a kan vetsah ahin, hiche chu ipi ham iti ahile hichea Camtasia ti Studio 8 na hiche Camtasia version dang dang jong um nante, ahivanga ken hiche kana kichoh ahi jeh a chu a serial key hong kanei in na. Hijeh a chu tuchan a hi hiche kajah ahin, a download ding dan chu phat masa langa kaseina a, The Pirate Bay tia chu nana ki download thei u ahin, ijeh inem itile hiche software download ho jong hi website trust lou a hoi gache kha ahile chun i computer jouse a hack jiu ahi na. Hijeh a chu tuni a hi hiche suggest kan bol ahin, Camtasia hi najah ahile chun na file jong theng ding, aban le na file size jong neo ding ahi, export nabol teng le aban le YouTube ma upload dan jong, na upload na jong le nom ding ahi na. Hiche chu ga hong leu hen, hiche Camtasia hi ga hong u hitin hileu hen, hitia hi hung um ding ahi na, hitia hi nahon teng le hitia hi hung um ding ahin, hitia hi hung um jou teng le tua hi screen record nadei ahile hiche lai a kona nache ding ahi. na. Hiche lai na che jou teng le vel le chun tua hi kei a hi, hiche pa hi screen record khat ahi in. Aban le nangin itiham khat na abon a na record nom lou a, neocha khat bou na record nom a ong le, hiche dungjui a chu nangin na khin le le a, na dei dan dan, hoilai chan screen chu record na bol nom ham, hiche dungjui a chu na bol thei ahi. Full screen a na dei ahile, hiche lai a option a um in, hiche na meh ahile, na screen jouse chu ki capture ding ahi in, khuti lou a nangin custom na dei ahile, hiche custom hi na click a, hiche dungjui a chu, hiche vai a size na kiset thei ahi na, hiche vai a size na kiset thei ahi in, hiche vel le chun, hiche va kona size na set thei ahi in, itiham khat na hiche a link pa hi na mu a, side na link pa hi ta hi a kijop kha ahile chun, hiche ga suneo go le chun, adung jong avai jong abon a, kibang chetna hung neo ding ahi in, ahinla nangin na dei dan chetna na set got na ahile hiche pa hi a link hi na break ding ahi na, na suhkeh ding, aban le tua hi ken, hiche pa hi achung lang bou a khin jong leng ve tang, tua hi avai lang a toh kha lou chu. Na le, hita chu resize kibol ahi in, aban le hiche va hi video a um in, hiche va hi video a hi ken tua hi EOS, Canon ka jah ahi in, hiche va hi webcam, Canon ka jah nom ahile hiche ka select ding ahi na. Ahinla tua hi ken hiche Canon hi, hiche video shoot na ka nei jeh a chu akijang thei pon, hiche a chu, hiche ana jah da phot u hitin, itiham khat na nangin laptop na nei ahile vang chu, laptop ma kona na bol le laptop chu ama a camera um ji hula na, hiche jong khu a option hung um ding ahi, ahung um ahile hiche va kona chu na ki select jeng thei ahi in, aban le hiche chu nangma image jong ki record in tin, na computer screen jong ki record ding ahi. Aban le hiche vai sound a hi, sound a kona hi, na nop mai le hiche option a na che a, hiche va kona hi, nangma na dei dan dan a na kiset thei hi, na nop mai le hita jong na kikoi thei, record audio system na hiche va kona jong, audio ti chu i khat, computer a hi thil khat na play a hiche a sound jong chu ki record ding na dei ahile hiche na tick ding ahi in, ahinla a computer i khat pen chu ki record lou ding na ti ahile hiche untick na bol ding ahi na, hiche untick na bol ahile chun, video ging deng dung a, na computer a chu play jong le chun hiche sound chu record lou ding, nangin na thusei bou chu a record ding ahi. Hiche vai vel le chun do not record microphone kiti chu na. Hiche va hi na record nom lou ahile, hiche pa hi na tick ding ahi na. Ahivanga chu nangin itiham khat na record na nop mai le chun, hiche va kona chu select na bol kit thei ahi in, avetsahna dingin tua hi ken imacha ka to lou jeh a chu, microphone hiche langa ka jah jeh a chu, hiche option khu um lou ahi in, ahinla khat ga to leu hen. Hiche va hi ken tua chu earphone khat ka ga to in ahile, hiche vel le chun, hiche va kona option hung ahi na, hiche option ahung teng le, hiche va hi nangin na khin a, aban le, hiche jong hi full a na kikhin thei ahi na, hiche full a na kikhin a, full a na khin tai tiu te. Na khin jou teng le hiche va okay bol in lang. Aban le hiche na microphone chu, hiche va hi, hello, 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 na le. Hiche lai vel le chun, na aw chu che ham che lou ham, hiche lai a kona na het thei ding ahi. Hiche khu vel le chun, na le. A ki record teng le, hiche va hi halkhat hung chat jap jap vet ta na. Hung chat ji vet ta, hiche khu a ki record ne tina ahi in, hiche chu itiham khat na nangin sound na record nom mai le hita chu na record thei hi. Ahilouva na sound na record nom louva, ahi ahile hiche lai chen lang, ahilouva ahile hiche lai direct a ga click le chun hita khu X kijit jeng ding ahi. Na record nom mai le hita hi na bol ding ahi na. Hita chu na bol ahile chun hiche hi hoitah a sound ki record ding ahi in, aban le hiche jouse chu na set jou teng le tua hi record button hi na meh ding ahi. Hiche record na meh teng le hiche lai a hi 2, 3, 1 tia time hung kipe ding ahi in. Hiche jou teng chu le vel le chun hiche a corner a hi green khat um a, achung langa green khat um a, hiche lai green, hiche lai a green. Ti chu, hiche lai sung sese hi a record chu na. Hiche lai sung sese a record ahi in. Tua hi nangin ijakai bol le chun, thil ipi bol jong le chun na screen a na thil bol jouse chu hiche lai a hi hung ki record ding ta chu na. Ahung ki record na, hiche chu na record chu phatante nati teng le, tua hi, hiche hi ga i khat kit u hitin, hiche close phot leu hen, hiche vai stop a um in na. Na dei a ahile hiche pen ho a kona hung hi thil na jit thei hi na, hitia hi na jit thei ahin, hiche va hung hi a kol a um in, na dei dan dan a thil khat a dan chu hiche va Avast hi ka mark nom a ahile hitia hung ka mark thei chu na le. Hitia hung ka mark thei ahin, hiche chu ajah dan ahi na, ajah dan ahin, itiham khat na nangin na dei dan a na jit got na hung le hitia hung hi na jit thei, hitia hung hi na jit thei. Hiche chu na jit hei tai tiu te, na jit, ajit ding na hei pang ta. Ahivang a hiche video hi stop na bol ta chu, hitia hi stop na na bol kha ta na. Hitia hi stop na na bol teng le, hiche vai save a um in. Hiche va kona hi nangin hoilai a na save nom ham, desktop ma ga tiu tin, desktop ma new folder ga koi u tin, hiche va kona hi open bol u hitin, hiche va hi Capture 3 kiti ho na, hiche va ho save ga bol leu hen, hiche va hi hung doh re ta chu. Amal ma a edit software a chu hung ding ahin, aban le hiche hi tua i record sese u chu hiche ahi tai na, hiche hi ta chu. Hiche nangin na edit nom a ahile, hiche va kona hi injo a ka sei ma bang a hiche va thil kijit ho, na jit hei a ahile, iti na edit kit thei ham tile, hiche va kona hi na che a, hiche lai click in lang, aban le hiche va kona na click thei. Hiche hitia hi bol in lang. Hiche lai KC, CC hi capturing e na ti a ahile, hitin set in lang, na dei dan chet na set in lang, aban le ga play le chun, hiche ho. Na le, hitia khu um ahin, itiham khat na text na koi nom a ahile chun, hiche lai na che ding, hiche vai text hi na meh a, hiche dungjui a chu hiche vai thil na type ding ahi, hiche vai thil na type tai tiu te. Na type jou teng le, aban le okay bol le chun, tua hi thil ki type kit ding ta chu. Na le hiche pa ho, avom pa ho, na mu thei uva. Hiche pa ho ahin, hiche chu na chai tai tiu te, na chai jou teng le hiche vai a edit jong anop ma nom ahin, itiham khat na a sound edit ding na ti a ahile, hiche vai na che a, hiche lai a kona hi noise reduce jong na meh thei, aban le hiche vai enable volume, khenkhat chu asang anem um ji, hiche jong khu equal na bol nom a ahile, hiche pa enable na bol ding ahin, aban le hiche va high quality a na koi nom a ahile, hiche va high quality a na koi ding, mono a na koi nom jong le, hiche va mono na koi ding, itiham khat na hiche na sound hi achung a na suh san nom a jong le, hiche va kona na kaitou jing thei ahin, hiche va kona na kaitou nom lou va hitia hi um ahi a ahile, hiche va kona up na bol thei ahi na. Hiche a control na, hiche a down na ahin, hiche vai fade in, fade out ho jong a um in, aban le silent ding na ti a ahile, hiche vai na bol a ahile, abon a silent kit jeng ding ahi na. Hiche chu ahin, aban le hiche vai option tampi jong um ahin, nang jong na kijil thei ahi. Itiham khat na hiche lai a hi thu na sei be nom a jong le, hiche vai chen lang voice navigation a na che a, hiche va kona hi start record na bol a, hiche va kona jong chu nangin record na na kibol thei ahi na. Ahivanga chu tua hi ipi bol a option hung lou ham tile, ken injo a ka to pen chu ka ladoh ta jeh a chu, hiche chu um lou ahin, ahinla nanga chu itiham khat na mic ho vel na to a ahile, hiche option jong hi hung kit ding ahi na. Hiche chu ahung jou teng le, nangin na dei a ahile, hiche hi hoitah a na editing ding, itiham khat na na cut nom a ahile, hiche lai a kona hi na cut thei ahi na, hiche split hi na split ding, hitia hi na vet ta chu, hitia hi na vet na, hiche chan hi phan te na ti le, hiche select kit lang khatvei split bol lang, hiche select lang, hiche lai kah na dei lou chu na, na dei lou a ahile, hiche vai delete, na keyboard a chu delete meh la chun, mang in tin, aban le hitia hi na khin to thei ahi na. Hitia na khin to thei ahin, aban le hiche a timeline hi achang le, hitia hi aval a hung doh ji chu. Ahung doh teng le hiche pa hi hitia hi khin le le sanga chu, abon a abal khat na hi doh ding na ti a ahile, hiche va kona hi na suh neo thei, na suh let thei hiche na. Hiche a suh neo na, suh let na ahin, hiche dungjui a chu na bol thei ahi. Aban le tua hi, hiche pha na sah ta a, export bol ding na ti a ahile, hiche vai produce and share tina ahi na. Hiche va kona hi na click thei ahin, itiham khat na nangin internet toh na connect a ahile direct a YouTube a kona jong upload na bol thei, ahilou le Facebook a kona jong option hung ding ahi. Tua hi ken internet toh ka connect lou jeh a chu hitia hi um ahin, ahinla nangin internet toh na connect ngai le, ijakai chu hung doh ding ahi na. Hiche jong chu hung doh intin hiche dungjuia chu, nangin na kiset na, direct a jong na upload thei ahi. Ahilou vai le nangin hiche vai a quality na dei ahile, hiche dungjuia chu na select thei. Hiche ka sei ma banga chu, internet na connect ngai le hiche vai share to YouTube ma na channel a jong direct a na share thei ahin, ahilou vai le hiche va kona hi, cloud na jong na kisave thei ahi na. Mobile a vet dinga chu hiche 480p jong hi ahoi ahoi ahitai, 480p jong ahoi ahoi ahitai. Aban le HD ding na ti ahile chun HD na dinga chu hiche va hi, 720 hung ngai ding ahin na. 720 hung ngai ding ahin, computer a vet ding, halkhat ahoi deu dihset ding na ti kit na ahile chun hiche va hi 180p a na che thei ahin. Itiham khat na nangin web ho vel a na, website ho vel a, hitia chu upload ding na dei ahile chun, hiche anoi lang pa a hi, hiche ho thum hi, hiche ho thum hi na select ding ahin, hiche achunga ho hi ahi ahile chun, raw file a file khat bou um ding ahi. Tuhin avetsah nan hiche 480p ga select u hitin, next bol u hitin, aban le hiche lai hi desktop ma ga koi u hitin na. Desktop ma hin vetsah leng. Hiche vai save na bol tai tiu te. Hiche hi test ga tiu te. Ni ka mi kha ta ha. Test na jih ta aban le desktop ma na bol ta. Hiche vai save bol le chun, vel le chun. Tua hi a file pen chu folder a um lou va na. Hitia chu ama le ama test tia khu, hiche khu, vel le chun, hitia hi hung jeng ding ahi. Hitia hung teng le, file khat bou a hung doh re sa, hiche. Ga ngah chai u hitin na. Hiche i video pen u chu ta chu. 480p, 420 a hung chu ahoi ahoi ta chu. Na le hiche, a video ahoi ahoi ta chu. Itobanga screen len a ve jong le chun theng nalai chu. Na le, hiche chu ahin, aban le, tua hi a file export i bol pen u chu ga ve leu hen hiche lai a hi, hiche ve tang. Hitia khu video khat bou a hung di chu. Hitia khu na video chu file khat bou a hung di chu. Ahivanga, injo a i sei ma bang uvin. Hiche lai a export na bol teng le anoi lang pa option pa hi select in lang. Hiche pa hi ga select kit u hitin. Aban le hiche export bol in lang. Desktop ma koi kit u hitin. Aban le hiche lai a new file khat, new file 2 tiu tin. Aban le hiche va hi test jih kit u hitin na. Test ga ti kit u hitin. Aban le hiche hong u hitin, hiche sunga hi koi diu ahi. Hiche sunga hi koi teng u le tua hi finish ga bol u hitin. Hiche ga render kit u hitin. Halkhat hin forward ing katin na. Aban le ahung kichai teng le ga ve kit leu hen. Tua hi kichai tan, akichai jou a chu hitia hi a file a hung ding ahitai, hiche browser a allow na bol a ahile bou kive thei ding ahin, allow na bol lou va ahile kive thei lou ding ahi. Hiche chu ipi ham aphatchomna iti ahile hiche finish meh u hitin, aban le hiche ga minimize u hitin, hiche file ikhat na chu ahin, aban le test na. Hiche vai ve le chun file tampi um ta chu. Na le, hiche file tampi ipi bol a um ham iti ahile chu website ho vel a i upload ding teng le hiche HTML ho ngaicha ahin, ahiban le browser a chu iti kiplay ding ham, ipi size a hung ding ham ti ho, HTML ho na, XML ti documents ho ajat chom chom a amahon format ahin bol uva ahin pe u ahin, hijeh a chu hitia hi file tampi hung ahi, hiche vai skin jong tampi ahung in na, thumbnail jong na dei ahile hiche vai nangma na kisem thu ngai talou va, hiche lai thumbnail jong ahin pe tha jeng u chu na le hiche ho hi. A thumbnail dinga amahon ahin sem uva, hoilai pen chu hoi ham ti ahin select uva, hitia chu ahin pe jeng u ahin, ahinla a video pen chu hiche ahi. Ve le chun tua hi 1 MB bou chu. Na le, 1 MB bou chu. Ahivanga a video chu sao tho chu. Hiche ho bang hi software dang a bol le chun 23 ahilou le 40, 50 lang hung gei di chu MB na. Ahivanga tua hi, hiche software a kona i bol u ahi jeh a chu, hiche va hi a size ga ve leu hen, 1.01 bou hi chu, na le 1 MB bou chu. A khuti ahile hiche 1 MB chu YouTube a i upload teng le gangchel a hita chu ki upload jeng thei ahi. Na le, hiche chu tuni i ga sei thei u hin tin, itiham khat na screen record ding dan na het lou va, ahilou va ahile tuni a i seina chung uva na boina na hahsatna um ahile, hiche va kona ung chu nen comment a nen kidoh kit thei u ahi ti chu i ga sei thei u hin tin, tuni Kuki channel ve jouse na chung uvin ka kipana ka hin phong kit in ahi.